Chin mipi nan zate nan kut nem ka run lo kai. Tuini hi September ni 19, 2025 a si. Ramsung thuthang malte run lo hlawmnak rak nei ding. CNA sungtel a rak simi Khumi ralkap pawl cu CNA, CNF ihsin an suak thluh thu. Caan tawkfang ram a buai hnu ziangmawzat CNA ralkap rak ṭuan dahmi Khumi ralkap pawl cu CNA sin an suak fel thluh thu theih a si. Khumi lak ih an hruaitu bik Paul khal tu hi Paletwa ah a um tiin thuthang kan thei. Ziangruangah Khumi ralkap pawl cu CNA, CNF sungtel sinak ihsin an suak ti a si len, CNA in Kawl ralkap do loin Chinmi le Chinmi karlak ah lungrual lonak tuah in le Chinram ṭhenṭhektu a si tiin an hmu ruangah a si. Cu lawng si loin mi peng le tlang ah hmingṭhatnak hawl in an toivah lawng tawk loin mi ih peng sungah hramhram in an cangvaih a dik lo thu khal theih bet a si. Kawl ralkap do ruangah nunnak thap si loin CNA, CNF tlunlam ihsin thupeknak ruangah mai unau do dingin thupek fihnungza a rat ṭheu ruangah a si tiin an sim. Annih Khumi ralkap pawl tla cu uknak ṭha lo Kawl ralhrang do duh ruangah CNA hnenah hriamkai an si. A hleice in mah le unau Maraland do awknak ah Khumi ziangmawzat an thih ih hlei ah hliamtuar an um thawn le an tuar aw nawn loin an suahsan thluhnak a si tiin thuthang kan thei. Hi thu hi CNA, CNF lam in official ih tarlangmi cu kan rak hmuh hrih lo hmansehla, online social media dangdang le Chinnet khalah ṭhehdarhmi hmuh ding tamzet a rak um a si. Thuthang ngaitu nan zapi parah tamzet lungawinak kan rak nei. Nan zaten sun ṭha, zan ṭha.